Bonswar bann kamarad, bonswar bann internot, bonswar ladiaspora. La liberté d'expression, c'est un droit fondamental et le fondement même de toute démocratie. Isi a Moris, sakenn dant nou, nou tou lib e nou ena drwa a la liberte d'opinion e d'expression, enn drwa garanti par artik 3B e 12(1) de nou Konstitision. Pourtan, depi plizier lane mintnan, nou ena linpresion ki sa liberte la pe bese, pe sansire e ki li pe vinn de pli an pli kler ki nou demokrasi an gran danze e ki kiksoz ki lagran mazorite de Morisien bien an koler, refize e ki zot trouv inpardonab. Se poukwa, se swar, nou pe organiz sa kolok la avek pou tem Represion, demokrasi, liberte. E mo teni a remersie infiniman tou bann kamarad ki prezan. Mo teni a salie bann kamarad du RM, Rassemblement Mauricien, de Rezistans e Alternativ e du LPM. E mo salie osi tou bann dimoun ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Nou ena sa deba la se swar parski li tre inportan ki nou fer lapopilasion e lakominote an zeneral reflesi tou bann problem ki Moris pe fer fas. Nou tou konsian, tou de zour dimoun koz sa, ki nou demokrasi li an gran danze. E se pa selman nou ki pe dir sa, se osi bann institi internasional, kom Linstiti V-Dem e le State Department des États-Unis. Sa lane la mem, avek Larmoni e Lagres, Moris, nou trouv nou dan kategori where democracy is in deep decline. Sa ve tou dir. Nou'nn amors enn desant vertiginez e danzerez dan enn otokrasi kot ena kontrol nou bann institision, kadnase, kouma nou kamarad Bodha ti dir dan parlman, e ki'nn fini par li retrouv li expilse di parlman parski li'nn dir kiksoz ki laverite. Eski li'nn koz manti kan li ti dir sa? Mo pa krwar. Speaker pas so letan giyotinn lopozision, li pa respekte le jeu demokratik e nou tou kone ki li an mision pou gouvernman alor ki li sipoze azir an arbit inparsial. Eleksion minisipal inn ranvwaye, niem skandal, sa trwaziem fwa konsekitiv, avek bann zistifikasion ki si ti kapav fer riye, nou ti pou riye, me malerezman lasitiasion telman grav ki nou pa kapav permet nou riye. Okontrer, nou bien trakase e nou bien tris pou nou pei. Nou pa bliye osi ki finn amann bann lalwa pou ranforse lasurveyans lor bann rezo sosio e pe esey bayonn bann radio. MBC pa koze, enn outi de propagann pou le pouvwar. Special Striking Team ena enn sinis repitasion. Lindepandans, bann kont-pouvwar, bann media pe transform tou bann opozan an ennmi de lanasion. Latansion internasional li lor nou. E mo pa kone si zot inn gete sa reportaz lor France 24 la, ki'nn fer enn reportaz lor nou ki vreman pa fer nou boner ditou, ki parl de klima krwasan de represion, d'insekirite kont le kritik di gouvernman e le zournalis. Ena osi represion atraver la MRA, pou tou bann opozan. Represion kan bizin donn enn permi. Fer tou kalite zafer, fer dominer avek bann ti dimoun ou bann ki pros di pouvwar, pardon, de lopozision. Limaz idilik de Moris inn vreman pran enn sal kou. Nou koz represion mintnan. Miltip tantativ dintimidasion anver le zournalis pou mizle lapres. Opozan politik fer fas a bann arestasion arbitrer. Klima de terer dan lepei. Nou pa bliye Harrichundan Singh, arete kouma enn vilger kriminel. Rama, ki trouv enn lekip plis ki 10, 15 dimoun debark kot li 7 er dimatin pou vinn aret li, pou dir li li bizin toutswit desann kazern, malgre ki li prezant enn sertifika medikal e ki nou tou kone, Moris antie kone, lemond kone ki li'nn gagn enn loperasion il y a quelque temps de cela e ki li touzour an konvalesans. Me mem so sertifika medikal pa'nn pase. Kan bizin arete, bizin arete, parski li enn opozan. Zot pe rod enn timid dimoun e zot pe persekit enn dimoun malad e inn met li an eta darestasion. Nou ena petet laparans enn demokrasi, me larealite, li tout ot. Donk, set apremidi, bann kamarad, se enn partaz tre inportan ki nou pou ena. E mo pou ena mintnan loner pas laparol a Ashok Soubron de Rezistans ek Alternativ. E mo ti a kontan osi azoute ki alafin, bann internot, zot kapav avoy zot kestion, e bann nou tou, nou pou kapav reponn zot dan le mie ki nou kapav. Mersi. Kamarad Soubron. Mersi, madam. Mersi, Rama. Mersi, LPM. Mersi, mo kamarad Nigel Baudin, de rasanbleman morisien. Kouma ti fer deryer, dan papie ki sirkile kelke minit yer, anfet. Mersi tou bann kamarad ki la, mersi tou dimoun ki pe ekout nou. Mo krwar ki li inportan, dan enn moman parey, ki le maximum lafors ki kapav reyni ansam, ki trouv dan lopozision parlimanter, ki trouv dan lopozision extra-parlimanter, ki trouv dan mouvman sindikal, ki trouv dan mouvman sosial, ki trouv bann akademik, bann sportif, bann sitwayin, koste ansam pou fer tann nou lavwa, mem si nou pa dakor lor kiksoz. Parski ena bann moman dan listwar pei kot li neseser fer blok. E ladiktatir souvan li instale dan silans, li instale, li distile gradielman, e kan li arive, li tro tar pou reazir. E mo krwar nou dan sa moman dan listwar Moris, nou dan enn bann moman som, enn moman tre som de listwar Moris, an se moman. Yer, de trwa zour de sela, gouvernman vinn avek enn lalwa pou ranvway eleksion minisipal. Ranvway eleksion minisipal ve dir sipresion drwa de vot de lamwatie Moris. E se trwaziem fwa ki siprim sa drwa la. De fwa, sete, premie fwa, sete akoz Covid. Petet zistifiab, parski nou, nou ti panse ki ti ena bann manier ki ti kapav fer eleksion minisipal la otreman, parski kanmem, lavi ekonomik, lavi sosial ti repran, e lavi demokratik osi ti kapav repran. Deziem fwa ki nou ranvway eleksion minisipal, ti ankor plis kapav fer eleksion la. Me trwaziem fwa ki pe ranvway eleksion minisipal, totalman inzistifie. Totalman inzistifie. Bann explikasion ki done dan Lasanble Nasional, se bann explikasion le pli bankal ki zame mo'nn tann. Avan mo vinn la, mo ti pe get enn video kot Pravind Jugnauth pe donn so bann explikasion lor ranvwa eleksion minisipal. Premie kiksoz, sa zafer ki pe dir pou fer eleksion minisipal ansam ek eleksion zeneral, ansam ek eleksion vilaz, pa kapav mem konsidere aster la. Se pa kan ou siprim eleksion minisipal, kan ou fek fer sa krim la, ki ou pe vinn avek deba nasional lor pou sanz sistem eleksion minisipal. Mo krwar bann Morisien pa finn apresie ditou sa sinema ki Pravind Jugnauth finn fer yer ek avantier. Me seki ti terib dan sa video la, se pou trouv enn dimoun kouma Steve Obeegadoo. Al get video la, li lor Defi Kotidien. Depi koumansman video la ziska lafin video la, Steve, enpe long, li ale koumsa. Li bouz so latet, li aprouv tou. Sa enn travay li fer lor video. Li pa koz ditou. Al gete, rann enn servis. Kifer mo dir sa? Parski mo konn Steve Obeegadoo. Ok? Kouma mo konn Rama, kouma mo konn Nando Bodha. Steve Obeegadoo, se kikenn ki kan ti fer so tez, so metriz, ou so bann diplom, so degre akademik, ti vinn get mwa ek bann lezot dimoun pou donn li koudme an 1982, 83. Ok? E li sipoze enn demokrat. Me pou aster enn nek dir wi, balans manton, monte desann, se li expoz degre pouritir dan lekel bann dimoun kouma Steve Obeegadoo, Ivan Collendavelloo e Alan Ganoo. Parski problem la, li pa zis Pravind Jugnauth. Problem, se seki pe soutir li, se seki pe konplis avek li dan sa ranvwa eleksion minisipal. Li tre grav. E ranvwa eleksion minisipal, se lakilminasion de enn seri aksion, persekision de bann opozan politik. Lafwa dernie, kan Rezistans ek Alternativ nou zwenn LPM, kot nou pe diskit enn proze pou enn gouvernman de tranzision, pou enn sanzman sistem ek enn sanzman konstitision, nou ti azout enn pwin dan diskision. Setadir pou ena enn soutien resiprok ek enn soutien mitiel dan levantialite bann represion ki arive. Malerezman, nou gagn rezon kelke zour apre, avek seki finn deroule, avek seki finn fer ar Rama. Ok? E mo krwar nou dan sa period la, le soutien mitiel a tou bann kamarad dan lopozision, pa parski nou pa partaz bann lopinion, ki nou pa fer blok kont enn rezim ki pe fer represion, ki pe amors enn deriv diktatoryal, e mo pe servi bien le mo aster la, enn deriv fasizan. E nou trouv sa persekision la, nou dan Rezistans, nou pe kalifie li de enn persekision maladi. Enn persekision, kouma dir, fode ou malad pou kapav fer sa kalite zafer. Kot ena enn lopozan, ou pinpoint lopozan la, e ou atak lopozan. Tan ki Seri Singh ti ar ou, li ti enn, mo kone mwa, enn akter, enn pret, right? Aster la, Seri Singh, pa pe dir ou Seri Singh enn anz, non, e mwa. Mo pe zis dir ou, vwala latitid ki devlope. Aster, tou kalite lanket pou fer. Right? Pa ankor tann loko la. Ok? Pou ena tou kalite lanket. Sa se, kouma dir, latitid ki nou pe trouve. Savedir enn stratezi pou atak bann opozan politik, persekit bann opozan politik. E seki nou pe trouve osi, se nou pe trouv ki MSM pe transform Leta e bann institision Leta. Mo ti pe rod enn mo pou sa, mo pa pe gagne. Normalman, dimoun apel sa politiz Leta. Mo pa krwar mo politik enn move zafer. Me mo gagn enn mo pou li, se MSMiz Leta. Ok? Savedir, kot ou gete, ena, kouma dir, partou, me se MSMiz Leta. Mwa, mo dan sindika, mo fonksionn, mo bizin fonksionn dan institision la. Ou pa gagn kikenn ki dir ou koumsa. E kan to pou al lor radio, to pou felisit minis la. Me, kone minis la, li pret serman, li eli pou fer travay ki li pe fer. Right? Mo pa bizin, kouma dir, pas lalang, tyato ar minis la, mwa. So travay sa, kan li fer enn bon travay, li bizin fer li. E mo gagn sa de plizanpli. Savedir pou enn gouvernman, enn om ou enn fam dan enn institision fer so travay dintere piblik, right, ou bizin dir li, we, MSM pe fer mari bien. Ok? Sa ki apel MSMiz bann institision Leta. E li tre, tre grav kan sa deroule. E seki nou pe gagne dan sa, kouma dir, deriv, mo pou apel li deriv fasizan, osi trouv li dan sindika. Bann institision Leta, ok? Kouma Air Mauritius, AMA, plizier bann institision Leta, se piyaz ki pe deroule. Tou kalite arselman sikolozik pe servi kont bann dimoun, ou pa pou krwar. Dan bann zour ki pe vini, si nou resi organiz nou, nou pou explik an detay popilasion ki pe deroule dan sa bann institision. Ki kalite pe arsel, pe aras bann dimoun ki pe oze defann tou sinpleman zot drwa. Ok? E li partou dan bann institision Leta zordi. E kot ena bann pli gro latet MSM ki kontrol bann institision Leta, ena pli gran ravaz ki nou. Alor, mo krwar nou dan enn moman tre, tre inportan, tre, tre grav. Deziem pwin ki mo ti pe kontan fer, se ki bann eleman konstititif de seki nou pe trouve zordi la. Mo krwar ki ena plizier. Mo krwar avek rekil, li neseser ki nou repran depi moman ki Pravind Jugnauth ti vinn Premie Minis. Setadir le deal papa piti, ena kiksoz ki pa normal ki deroule dan sa moman la. Nou ena pou reanaliz sa. Ok? Tou dimoun avek rekil, nou pou bizin reget sa moman la. Ena zafer pa normal ki deroule dan sa moman la. Deziem, bann eleman konstititif de seki nou pe trouve zordi, se eleksion 2019 limem. Setadir, eleksion 2019 inn prodwir kiksoz ase, mo kapav dir, inik depi lindepandans Moris. Kot nou gagn enn gouvernman ki roul enn pei ki an minorite dan lapopilasion. Ok? Setadir enn gouvernman ki lor sak 100 dimoun ki an drwa vote, li gagn selman 28 vot ladan. Enn gouvernman ki lor sak 100 dimoun ki finn vote, li gagn 37 vot ladan. Ok? Savedir, li enn gouvernman, sel resanblans ki ena istorik a sa, se eleksion 76. Me sa eleman enn gouvernman minoriter, li ti, kouma dir, atenie par koalision ki deroule apre. Ok? Alor, se premie fwa dan listwar Moris ki nou pe gagn enn gouvernman, anfet, minoriter. Savedir, depi premie zour ki gouvernman la ne, mo ankor rapel, mo ti lor plato L'Express, zour ki rezilta pe proklame, mo ti pe dir sa, zournalis pe dir mwa, non, me li gagne, konstitision permet sa, normal, konstitision permet sa. Right? Me selman lefe e ki lor sak 100 dimoun, li ena zis 37 dimoun ki finn al vote, ki vote. Lor sak 100 dimoun ki an drwa vote, 28 ki vote. Dakor? Alor, nou ena enn gouvernman minoriter dan lapopilasion. Seki amenn, ki koz boukou instabilite e boukou insekirite de bann dimoun ki pe gouverne. Trwaziem eleman konstititif, dapre mwa, se, kan zot ena enn pwin pou koze, pou bizin reflesi. Ki bann fakter ki kapav kontribie? Pa bann fakter prinsipal. Pourkwa Covid? Pa Covid, malad la limem, lepidemi la, non. Se lefet ki Covid inn kre enn form leta dirzans. E inn bizin roul pei, mo ti inpe divan-divan dan sa moman la, inn roul pei dan enn fason, mo apel li, ti ena enn pei avek enn pouvwar trisefal. Savedir ki ti ena trwa latet ki ti roul pei. Ti ena le Prime Minister's Office, komiser de polis e Business Mauritius. Bann gro kapitalis. Se zot ki desid pou manier pou roul pei. Mwa, mo ti dan sindika, mo dan sindika touzour, e sa vites ki bann WAPs inn distribie, right? Alor, tou dimoun ti vinn dan servis esansiel, apepre 300, a enn moman done, ti 350 000 dimoun inn gagn WAPs. Savedir, servis esansiel, servis dirzans, sa tou dimoun sa. Ok? E komiser ki desid pou donn sa. Ok? E komiser ti ena template. Lor deziem fwa ki donn WAP, inn donn seki ti lor lalis 2020, 2020, 21, kan li donn lor lalis. Pou dir ou ki kalite, sa pouvwar la ki ti roul partou. E sa pouvwar la ki osi permet kokin ki nou deroule avek tou bann tender ki done sa lepok la. Ok? E mo krwar li inportan analiz pa lepidemi la limem, me sa striktir de leta dirzans, se leta dirzans sa. Ok? Ki ti la, e mo krwar ena dimoun inn gagn lapeti de sa striktir de pouvwar e de gouverne dan sa kalite, koumadir, lankadreman la. Ok? Savedir lankadreman, kot ena enn prins ek so, hein, so bann de lezot lakit otour de li, ki gouverne, ki desid pou zot, ki zot anvi. Trwaziem, lot eleman konstititif, dapre mwa, inportan, li, se nou trouv bien vit, an lane 2020, nou trouv enn mobilizasion di pep. Kouma zame nou trouve. Vre, ena plizier dant nou isi ki dan bann mouvman, dan bann lane 70, et cetera. 2020, se lane ki ena bann mouvman. Nou trouv trwa gro mouvman. Kat, trwa, kat gro mouvman. Premie, nou trouv enn reaksion di pep sek lor sa manier inpe drakonienn ki ti pe vinn ek lalwa Covid. Nou trouv premie fwa 10 000 dimoun dan plas Katedral, Port-Louis, kan mouvman dan lekel Rezistans ek Alternativ, plizier lezot sindika inn manifeste, plizier bann kamarad ti prezan. Deziem, nou trouv avek dezas Wakashio, nou trouv ki bann Morisien inn desid pou pran an me zot lamer, zot losean, pou desann, pou vinn fer bann bouwe sarlon avek linisiativ ki nou donn koudme, inbleman, pou fer. Nou trouv lexpresion politik ki exprime par la manifestasion di 29 out dan Port-Louis, kot boukou Morisien partisipe. Right? Kot ena diferan mouvman, Bruno inisie tou, me se pa la manifestasion de Bruno kom tel, se lexpresion de bann Morisien a sa moman la. Ok? E nou trouv le 17 septam, ok, la manifestasion de Magou. Toutswit apre sa sik la, nou gagn enn gro evennman ki deroule. Nou trouv lafer Kistnen. E nou trouv enn kontestasion devlope avek lafer Kistnen, savedir murder Kistnen ki ti makiye kouma swisid, inn expoze avek mouvman ki bann kamarad kouma Rama, bann lezot kamarad, Avengers, e sa ki vinn divan. Pourkwa se enn moman tre, tre inportan dan listwar pou nou analiz seki pe deroule. E sa rezim la, li pouri akoule avek sa enn an, nou kapav dir. Parski li fer apepre enn an, savedir, 7, 8 mwa. Ok? 21, 20, 21. E nou deza, nou trouv bann sign dan sa bann mouvman la. Mwa, mo ti lor Waterfront, Mahebourg, lor deziem zour ki nou pe fer sa bann aksion la, rayot inn vini ek fizi partou, inn pran bann lespes plak, plywood, inn met zone interdite. Right? Sa, zone interdite, me nou, nou res la, vinn tir nou, stok. Nou res laba, parski sistem. Right. Lerla nou trouv ki kan ena bann manifestasion, ena bann konportman ase danzere, ki nou pa tom dan provokasion. Nou trouv bann tantativ ki fer pandan lanket zidisier, e nou trouv ki manier rezim o pouvwar inn akile teribleman, ziska pwin ki enn zour, pandan sa lanket zidisier, sa ti grav sa, ki inn avoy bann tirer delit, gro, gro tank, kot plas Katedral laba, right? Pou, kouma dir, intimid dimoun, dir, ah, ala ki kapav arive si, kouma dir, ariv kiksoz so Mitanel la. Ok? Se enn reaksion totalman eksesiv ki nou trouve. Pourkwa nou bizin sitie tousala? Parski sa ki nou pe gagn, nou pe gagn bebet represiv ase, ki pa klasik. Li pa kouma la represion ki nou trouve dan le debi dezane 70. Li enn bebet, enn dezer, li enpe diferan. Nou bizin kapav, kouma dir, konpran bebet la. Anyway, mo letan pou fini. E mo krwar ki nou inportan konpran sa, mo ti anvi sitie sa kontex la, pou konpran kouma seki pe deroule aster la. E mo krwar ki nou bizin fer tre, tre atansion. Parski ena sa nouvo eleman, kot mo revinn enn kou lor sa zafer persekision la, kot nou pe gagn sertin seksion de Leta ki pe azir kouma bann milis. Bann milis pou instal bann opozan politik. Hein? E pou instal e pou piez bann opozan politik ki pre a tou. Ok? E mo krwar sa li danzere. Alor, se pou sa ki mo panse ki seki pe deroule, li osi enn refle de enn problem sistemik, nou pou dir. Setadir ki le kad di sistem ki nou'nn erite depi lindepandans, li pe efrite. E ki, listwar nou pei, li enn listwar pou laliberte. Moris inn ne dan lanegasion de laliberte. Li ne dan lanegasion de lademokrasi. Li ne dan lapersekision de lamazorite de lapopilasion. Se lesklavaz. Moris ne dan lesklavaz, dan enn sistem ki inn rekoni par Lenasion Zini kouma enn krim kont limanite. Moris ne, pandan 220 lane, omwin 250. Moris ne dan peryod kouli, kot pa ti ena okenn drwa. Wi, ti ena anti-coalition law. Nou pa ti gagn drwa vote, zis seki ti ena posedan ki ti gagn drwa vote. Nou pa ti gagn drwa koze, nou pa ti gagn drwa asosie kouma nou pe asosie aster la, kouma nou pe asosie. Nou ne la, hein, li pa vre pou dir ki nou sap dan ler, nou trouv sa, non, non. Alor, nou ne ladan. E listwar de Moris, se enn listwar de enn konba pou laliberte. Listwar de Moris, se enn konba pou lademokrasi. Listwar de Moris, se enn konba kont lapersekision. E se le karakteristik santral de sa pei. E parski li karakteristik santral sa pei la, Morisien pa kontan dominer. Ok? Morisien pa kontan dominer. Si mwa, mo ena enn gran konviksion dan seki mo fer zordi. Plis ki 40 an, mo enn aktivis. Si mo res enn aktivis, se parski mo konsian e mo sir ki bann Morisien zame pou toler dominer. E tou gouvernman ki'nn sey fer abi lor laliberte, ki'nn sey fer enn abi pou siprim lademokrasi, kouma pe siprim ledrwa de proteste la, pou dezan, pou dir mem vot dan plas bann dimoun dan lavil. Tou bann gouvernman ki pratik lapersekision, inn balie e inn gagn rakle dan bann eleksion ki vini apre. Tou. Parski Morisien pa kontan dominer. Mem enn dimoun Morisien dir ou koumsa ki nou pa dakor avek Ashok, nou pa dakor avek Rama, nou pa dakor avek Nando. Me sa la, nou pa. Zot kapav pa exprim li, hein. Bon, parski si nou vers dan le pesimis total oubien le fatalis, nou ena enn problem pli grav. E li pa vre sa. Morisien pa dakor avek dominer. Me ena bann moman ki zot exprim li. Sa se mo tann dimoun dir sa, ayo, be tou dezespwar. Me nou pe sibir backlash de la grande mobilisation de 2020. Morisien desann lor sime. Atansion, Rama ek mwa, nou kone la osi. Zame dimoun inn desann otan lor sime dan listwar Moris. MMM ti enn gran mouvman. Li ti enn mouvman ki konn fer lager. Li pa paraliz pei la. Li pa enn mouvman ki fer manifestasion plis ki 100 000 dimoun. Zame sa. Pa ena sa. Li enn mouvman ki konn fer miting. Li fer 100 000, petet mem 200 000 dan Sandbach. Hein? Wi. Li pa fer manifestasion. Dimoun ki pa konn listwar Moris, ki, kouma dir, reinterpret listwar. Se 2020, bann pli gran manifestasion ki zame inn gagn dan listwar Moris. Nou pe aster tou sinpleman travers enn peryod de, ki mo pou dir, pa backlash, de refrwadisman. Ena dimoun, mo ekout sa lor radio yer. Mo ankor rapel, lavey le 29 out, mo ti Mahebourg, ti organiz bis, 200 bis, ti organize laba. Right? E enn kikenn vinn ar mwa, di, "Washo, e, di me tanto la, me Jugnauth pankor pouvwar la." Ti la premie fwa li pe organize pou gagn manifestasion, li, li panse ki, kan li pou al marse, dime la, wi, me gouvernman pou tonbe dime la. Alor, bizin pran mo letan, ankouraz, kouma dir, explik li tousala. Me kouma li, komie zenn li la koumsa. Alor, nou pe sibir sa. Alor, mo krwar ki li pa dan lintere konba ki nou ena pou amene kont, pou defann laliberte, kont lapersekision, pou propaz le fatalism. Right? Nou bizin propaz lanvi de konbat pou laliberte, lanvi de konbat kont lapersekision, lanvi de konbat pou lademokrasi. E li bien for dan bann Morisien. E pou termine, nou rezistans, nou pe reiter nou vizion pou ki nou fer trwa kiksoz an mem tan. Le moman zordi, nou permet nou fer trwa kiksoz an mem tan. Ki bien rar dan listwar enn pei kapav fer sa, sa kalite moman la. Se fout enn gouvernman deor, se sanz sistem e sanz konstitision. Ok? E nou oblize, si nou sanz enn gouvernman, nou met enn lot, san sanz sistem, be nou pou pouri dan mem sistem. Si nou sanz sistem e nou pa sanz konstitision, savedir nou pa amenn okenn gran sanzman. Ok? Alor, mo krwar ki dan bann mwa ki pe vini, laripos, answit, se pa ripos legal lor konstitisionel, lor minisipal, laripos se prepar enn proze de sanzman sistem e de sanzman konstitision e nou ralie lor la. Pa parski, wi, enn anekdot mo rapel lontan. Wi, mo pe aster, e toultan, mo ti apel mo ti zanfan, hein, mo konn ti zanfan. Ah, li toultan ti sa bann servis, hein, Frédéric François, hein, ek soulie, hein. Pa parski mo kontan Nando lakoz li abiye koumsa, me parski li, kan li dakor ek sa proze la, pou fer sa lamars istorik ansam, lerla nou kapav fer. Se sa ki pou gid nou. Pa parski nou pa kontan kikenn. Ok? Se pa enn kestion kontan dimoun oubien pa. Ok? Ok, nou ena le respe mitiel, sa se elemanter. Ok? Me seki inportan, se sa proze la, ena vizion la. Ok? Parski si nou pou get sakenn so lepase, be nou tou ena enn defo. Nou tou finn fer erer dan la, kapav finn fer, finn fer mo osi, inkli mo osi. Ok? Alor, mo krwar ki nou dan enn moman tournan dan listwar Moris, e mo sit enn kamarad pou mwa ki ti dir ki enn diktater, li toultan instale dan silans. E nou dan sa moman la, enn diktater pe instale dan Moris. E kan mo ekout seki deroule dan parlman, kan mo ekout bann reaksion Pravind, kan mo ekout misie Steve, li grav, hein, li grav, parski, ou kone, tou diktater inn toultan dir li pe inpoze, li pe dikte pou le bien-être de so pep. Tou. Alor, bann ki dan parlman inn dir zot pe ranvway eleksion, zot inn fer exakteman seki tou diktater fer. Ok? Se sa ki deroule. Hitler inn fer parey, Mussolini inn fer parey, Pinochet inn fer parey. Ayo, mersi. Mersi, kamarad Ashok, pou sa refleksion tre profon de seki pe pase dan nou pei. E mo krwar ki bann ki pe swiv nou e bann internot, e pou vreman, vreman ena matier a refleksion. Nou ena mintnan le plezir pas laparol a Nando Bodha du RM, e pou so intervansion. Mersi. Mersi pou laprezidans, mersi Rama, mersi Ashok, e mersi tou bann kamarad ki la e tou bann kamarad ki pe ekout nou. Kan mo ekout Ashok, mo santi le feu, le feu de la révolte, laflam dan konba. E le moman inn arive, efektivman, nou dan enn fin de sik de 50 an. Mo ti dir sa kan mo ti demisione. E ena bann irzans o nivo de la Konstitision, enn irzans o nivo di rezim an plas, bizin fer li ale, tou dimoun dir bizin fer li ale. Ena enn lot irzans, se o nivo di sistem. E mo panse ki o nivo de Linion Pep Morisien, zot finn asosie zot zisteman pou amenn sa konba la. Si mo pran eleksion, mo bien kontan sa retour dan listwar la, parski mo retrouv mwa dan boukou bann faz dan sa bann listwar la. Si nou pran 2019, 37 poursan de votan, donk ankor mwin de bann aktiel. Mwa, mo ti pou enn efor di MSM. Nou sort sa 37 poursan la, nou ouver, nou al ver plis ki 50 poursan. Se enn politik douvertir, ki enn kou ki manier nou fer enn pei pli zoli. Dotan plis ki kote MMM, kote Parti Travayis, lopozision ti dan enn sitiasion katastrofik. Me, ki Pravind Jugnauth inn deside? Inn desid zisteman pou konsolid sa 37 poursan ki nou pe fer. Ena ler ki nou tous sa zafer 4 a 14. Nou koz sa sistem ki, on va dire, ena enn elektora ki la, ki baze lor pansion vieyes, bann vie dimoun, sosiokiltirel, riral, au détriment de toute la population et au détriment du pays, de la nation. Represion, li vinn dan de ka. Enn, kan ou le aswar o pouvwar, e ena sa kote insekirite, parski santi ki le pouvwar la pa ase for. E dezieman, kan le pouvwar santi li menase. Ena enn zoli fim de Ingmar Bergman ki apel L'Œuvre du serpent, ki tras zisteman le silans pandan ki sa serpan la, li dan enn dizef, li pa ankor eklo. Me nou trouv deza boukou bann sign azordi di nazism ki deza la, ki pe vini, e ki finn kre bann olokost, ki finn fer bann kiksoz inakseptab. Azordi, partou, tou dimoun pe dir, bizin fer li ale. Bizin fer sa gouvernman la ale. Kifer bizin fer sa gouvernman la ale? Ki larepresion, ofet, li tantakiler. Li pran bann pilie. Koumans par parlman. Nou kone ki'nn ariv parlman. Nou konn rol Speaker. Mwa, mo'nn viktim de sa, pou lapremier fwa. Nou kone zot viktim. Parlman, se le temple sacré de la voix lepep. Kot ou poz kestion. Mo pe trouv azordi enn Prime Minister's Question Time, kot enn Premie Minis reponn enn kestion dan 30 minit. Alor ki sa, lepok Jugnauth ti pe reponn, Navin Ramgoolam, ki pran sis, set kestion. Nou ena enn Question Time, nou kone ki le Speaker fer, de kestion siplemanter. Li pas a enn lot kestion, lot fwa la ti fer tou pou ki sa kestion lor Navin Ramgoolam la vini, pou zisteman vinn lor sa zafer kof, tou bann zafer ki vini. Le parlman, nou bizin reget parlman, Ashok, Rama. Nou bizin enn nouvo parlman. Nou pa kapav zwenn tou le mardi pandan 3 mwa, 3 mwa konze, re 3 mwa. E sa 3 mwa kot nou pe zwenn la, li o gre e o su di Premie Minis, le leader of the house, se li ki deside. La, inn amenn eleksion minisipal so ranvwa, deside vandredi dan Konsey de Minis, amenn le proze de lwa mardi, first, second, third reading, vote. Se pa lademokrasi, se larepresion. E sa lalwa la amenn enn kiksoz, mo'nn dir lot zour la, nou tou pe dir li, le vot li sakre. E lamwatie de lapopilasion de Lil Moris, ti pou vote. Nou kontigne avek le parlman. Nou get bann lalwa ki finn vote. Question time. Ou kone, pandan le 15 dernie lane, dan House of Commons, si finn name de dimoun, trwa dimoun boukou. Naming, savedir ki vremem ou'nn fer enn kiksoz extrememan grav. Lot zour la, Madam Navarre inn dir koumsa, "You are shouting like a dog," inn name li, inn al pou 5 semenn. Bon, pa vinn boule, parfwa ou pa mem kone kan li andan, kan li deor, li pe fer so manifestasion. Me nou bizin enn lot parlman. Nou pa kapav ena enn sitiasion kot le parlman vinn enn karikatir koumsa. Lakoz sa, mwa, mo ena bann propozision ki nou pe fer. Mo panse ki Ashok osi pou kapav rezwenn nou. Mo pe dir ki le speaker bizin enn speaker ki fer linanimite, ki fer le konsensis, e le deputy speaker bizin swazir dan leran de lopozision, pou ki ena enn balans. Me la, pa pe les le deputy speaker parey ditou. Me mo pran le ka de parlman. Me le contre-pouvoir ki zisteman bizin roule, bizin dinamik, ki bizin zwe zot rol dan enn demokrasi, me larepresion, so premie lobzektif, se sa. E contre-pouvoir, se bann institision, se lapres, se sindika. Contre-pouvoir, se tou bann parti politik, bann opozan. E ena enn kiksoz inn arive, taler kamarad Ashok inn koze zafer Kistnen la, ki enn de bann prinsipal rezon ki mo'nn demisione. Mwa kone, avek lamor e lasasina d'enn azan politik, nou travers enn lalign rouz ki zame nou ti traverse dan listwar de Moris. Leliminasion fizik d'enn opozan politik, d'enn azan politik. E kan nou panse ki sa inn fer dan sirkonskripsion Premie Minis, vis Premie Minis, kan nou panse ki Premie Minis, li enn responsab lapolis, MCIT, l'ADSU, l'ICAC, e sa fer 2 an depi de tou bann efor de nou kamarad Avengers, de bann kamarad kouma Rama e lezot bann kamarad, 2 an, pena enn lespwar ki nou pou trouv laverite, nou konn laverite e ki pou ena lazistis. E le Premie Minis, nou konn so bann deklarasion ki li'nn fer lor zafer Kistnen. La, ti ena sa kestion de sarz formel kont lansien minis Sawmynaden, konsernan lanominasion ou non d'enn constituency clerk ki se madam Kistnen. Yer, bann la poz Premie Minis enn kestion, li dir koumsa li pa okouran. Li dir komiser de polis, mo vinn dir li. Kan nou konn linportans ki sa zafer Kistnen la, se enn zafer ki se enn dife ki alime. E dife la, la, sak fwa, lot zour la, ti ena bann deba, nou trouve ki kalite deba la ete. Se enn lalign rouz ki nou traverse parski dan listwar politik de lil Moris, premie fwa ki finn ena enn asasina enn azan politik. E Premie Minis dir li pa kone, aster komiser de polis pou al donn li, pou dir li so informasion ki pe arive dan zafer Kistnen. Me mwa, mo dir enn zafer. Mo'nn al dan nimero 8. Mo'nn sey dimann dimoun, mo ti pe touzour atann ki enn dimoun kapav vinn de lavan, donn nou sertenn informasion ki pou fer nou konn laverite. Ena enn omerta, ena enn represion, enn laper. Premie fwa. E sa laper la, zordi, li existe. Dimoun ki pe dir ou, ou kone, nou pa pou vinn dan ou reynion. Nou la avek ou, nou soutenir ou, nou montre ou ki li ferm. Me nou pa pou kapav vini parski ou kone kouma sa ete. Ou kone nou pa kapav sot. Mo ti ena enn mortalite yer. Zame dan Moris nou finn ena enn klima de terer, de per, kouma nou ena li azordi pou koze. Bann zournalis kone. Touzour dan parlman, Arvin Boolell fer enn komanter lor radio, Speaker rod kadnas li, mizle li dan parlman. Me Speaker pa gagn drwa fer sa. Lakour pa finn donn li rezon. La, ki manier servi sarz provizwar? Servi sarz provizwar kont bann adverser. Trenn zot divan Line Barracks. Amenn zot, met enn sarz provizwar. Tire lor kosion. La, dan le ka de kamarad Rama Valayden, nou trouve seki DPP inn dir. Sa abi de sarz provizwar par enn rezim, li inakseptab, li revoltan. E konbien ka inn fer, ou gagn enn sarz provizwar, apre pa kone ki pe arive. Sa enn. Deziem kiksoz, se cover-up. Kot dosie Angus Road ete? Kot dosie procurement pandan Covid ete? Savedir ki'nn arive la, sa represion la, koumsa mo dir tou bann institision kadnase, savedir kwa? Inn met bann dimoun ki bann exekitan e zot resevwar bann lord, zot dir, "Wi, madam, Samem nou pou fer, madam. Wi, Premie Minis, samem nou pou fer, Premie Minis. Wi a entel. E lerla, tir dosie ki bizin tire, cover up dosie ki bizin cover up, me tousala, nou ena enn devwar, Ashok, nou ena enn devwar, Rama, ki tou sa bann dosie la bizin, nou bizin reouver tou sa bann lanket la demin. Reouver tou sa bann lanket la pou ki ena lazistis. E mwa, mo krwar sa rezim la, li per. Li pa per, li pa oule gagn eleksion, li per pou perdi eleksion. Si perdi eleksion, e tou bann institision fer zot travay kouma bizin, nou, nou pa pou fer revans, nou pa pou fer, nou, nou krwar dan les institutions. Kamarad Ashok Subron, li asiz anfas de mwa, mwa mo minis, li reprezant travayer. Li pe fer so travay, mo fer mo travay. Se sa le respe des institutions. Nou pa kapav enn komiser de polis ki pe fer acting chief. Nou pa kapav ena enn direkter de l'ICAC ki finn nome par le Premie Minis, akoz sa nou pe dir nou ki bizin arete ki Premie Minis nom sa 100 dimoun ki kadnas lepei, ki bizin ena bann nominasion lor meritokrasi, lor integrite, lor konpetans. Alor larepresion, lamanier nou pe get li. Lot zour la, mo ti dan lasanser, dimoun ti avek ankor avek li la. Anfet, inn res, mo pa, mwa, enn de bann dernie Moikan la. Avek tou sa, kan mo'nn kite an 2019, an 2021, tou dosie MPI, inn amenn dan biro Premie Minis. Tou dosie, parski mo ti depans apepre 20 miliar roupi sou enn proze la. Inn freyte tou bann dosie. Fini sa, ti amenn Jangee. Ti amenn Jangee pou li fer lanket lor mwa. Pou atas enn lake fer blan a tou pri. Me se sa larepresion. Me lepep. E lor la, mo kontan seki Ashok pe dir, mo panse vreman seki pou dan lasanser. Nou enn lepep toleran. Nou enn lepep toleran, nou enn lepep ki kontan ki lesoz pas bien, me lepep finn leve osi an 82, 60, 0, e 2014, li leve, li dir koumsa, mwa mo le enn nouvo pei. Kouma nou dir, jamais deux sans trois. Ashok, Rama, nou, se nou devwar pou relev sa vag la. E sa vag la, la, parski sa dife ki pe alime dan vant Morisien, pou laliberte. Nou lim nasional ki dir, in peace, justice and liberty. Nou kontan lape, nou kontan lazistis, e erezman nou zidisier pe zwe so rol. Erezman li ankor enn institision ki respekte. Erezman nou kone ki nou kapav demann le zidisier, par exanp, dan le ka de eleksion minisipal, nou al gete, se pa nou al challenge the constitutionality de sa proze de lwa pou ranvway eleksion la. Nou enn lepep ki toleran, mo apel sa enn tolerans dinamik, parski nou pa zis toleran diaye, diaye, me nou toleran parski nou partaze. Nou partaz nou douler, nou partaz nou solidarite, nou partaz nou konba. Se enn lepep toleran, me se enn lepep ki konn vote e ki kone ki lezour ki pou vini, li pou fer so devwar. Boukou dimoun dir nou, represion se osi larzan. Ashok pa koz sa. Tou dimoun pe dir, me pou ena boukou larzan pou fane pou eleksion. Ki nou pou fer? Eski nou pou kapav konbat sa? Eski nou pou kapav konbat larzan ki pou fane? Mwa, mo get eleksion, mo get eleksion 99. Rama ti kandida dan parsiel, parsiel Beau Bassin Rose Hill, kan ou fann kas. Me seki mwa mo pe dir, larepresion se osi le pouvwar de larzan, laper. Kan ou gagn Gool Joery, nou kone ki Gool Joery fer. Nou konn so rol. Nou kone, la nou pe koz larepresion o nivo bann travayer dan bann konpagni d'Eta. Nou kone ki'nn ariv dan MT la, avek le depar de Sherry Singh. Me, anmemtan, larepresion ki li fer, li konsolid so pouvwar. Li eliminn ladverser, li eliminn lopozan, li kadnas lezinstitision e li, anmemtan, li konsolid so pouvwar. Li panse ki a enn moman done pou arive, e la ki pou fer, se ki pou eleksion, be kree brouy dilo, be brouy dilo. Par exanp, dan le ka du rapor Logis-Net, le fame rapor ki ti prezante resaman la, e Rama Valayden avek nou kamarad Sanjeev Teeluckdharry finn al prezante. Ki finn arive? Ki li oule dir? Ena enn version de lapolis. Li pe dir al dan enn direksion, dan lafer Kistnen. Ena enn version de bann Avengers, ki al dan direksion de seki madam mazistra. Ki zot fer zot? Zot amenn enn lot version pou brouy dilo konpletman. Se sa le fascisme. Letan li brouy dilo, la, dan kout, ou pa konpran ki pe pase. E li touf lademokrasi, ou pa pe kone. Bann-la pe panse, li pou ena enn deba. Gramatin, 2h30, 3h30 gramatin, nou vote. Eleksion minisipal, apre, dimoun pou bliye, taler pou ena bidze, labous dou, ou sava dou, nou bliye, dimoun, le fascisme e larepresion li viv dan la, nou bliye. Li panse ki lepep bliye. Me lepep pa bliye. Si ou rapel li, e se sa nou devwar, antan ki demokrat, pou fer lepep pa bliye. Parski kan nou get enn kout, le tantasion, mem dan bann leta kouma Langleter, ena bann tantasion de represion. Fek la ti ena la, konsernan tou bann dimoun ki ti proteste kont komemorasion lerwa Charles, zot desann dan lari, lapolis inn ramas zot. Lerla inn al lakour, inn dir koumsa, non, pa kapav ramas zot, parski zot exprim zot, zot pa dakor avek lamonarsi. Donk larepresion enn gran tantasion sa. E kan ou ena pouvwar, li enn tantasion ankor pli for. Parski ou panse koumsa ki se mwa ki ena pouvwar la, e se mwa ki pe dikte seki bizin dikte. Alor, mo met enn tel laba, li bizin exekite. Parey pou Electoral Service Commission, demin. Parey pou fason pou organiz eleksion. Ladernie fwa ti fer eleksion, lamanier fer eleksion. Nou, seki nou pe fer la, nou pe bargol de seki inn pase an 2019. Me nou pa ankor kone ki kalite boul pou vini pou 2024. Ki bann astis pou servi? Lakoz sa ki mo ti dan lopozision, nou bizin asiz ansam e nou get enn kout ki manier seki inn pase korize e prepar nou pou bann evantiel problem ki kapav ena konsernan le vot. Larepresion, Ashok pou koz li, ti ena POA lontan, ti ena l'IRA, pa ti ena drwa lagrev, tousala inn sanze. E mo dakor ansam avek li, kan nou get nou listwar, nou enn lepep ki finn touzour pe galop deryer so liberte. Me se lapremier fwa ki enn parti politik, avek le mwayin e avek enn kontrol total de zinstitision, li pe amenn larepresion. Pou lapremier fwa, ena koumsa. E azordi, dan le MSM, bann kamarad ki konn MSM, pena brans, pena rezional, pena komite santral, pena biro politik, pena exekitif, ena lakwizinn. Se lakwizinn ki pe roul pei. E sa, se di fasism. Sa, se larepresion. E azordi, li sokan kouma kamarad Ashok dir, bann kamarad lot kote, zot panse ki zot for, zot ena le nonb, zot ena lamazorite. Bann ansien militan ki ti sipoze sorti dan lekol militan, ki konpran kontan lademokrasi, linite nasional, meritokrasi, tousa, azordi, zot pe vinn konplis dan enn mouvman, dan enn vag, dan enn, lamanier kouma le mo angle clamp, setadir kadnas, met sa pei la azenou. Me lespwar li la, lesperans. Lespwar li la, parski pou lapremier fwa, Ashok pou dakor avek mwa, le mouvman extra-parlimanter zame finn osi for ki sak pase. Li pe gather momentum, kouma nou dir. E li miltip, li pliriel, li divers. Me selman le mouvman extra-parlimanter azordi, li pe pran enn vites, enn dinamism nouvo. Akoz sa, mo kontan ki nou pe kapav fer sa travay la ansam. Le parti tradisionel pou redwir de pli an pli, parski le parti tradisionel pena enn nouvo vizion. Zot res avek le proze de sosiete, zot res avek le program, zot res avek le sistem dezane 63, 67. Me le parti extra-parlimanter, zot pe kriye pou enn lot zafer. E lepep oule enn lot kiksoz. Lepep oule enn zafer nouvo. Li dir, bizin ena lazenes, bizin ena nouvo proze de sosiete, bizin ena nouvo demokrasi, sa lepep la, sa pei la bizin respire, sa lepep la, pei la, li enn zoli pei, li bizin enn model de demokrasi. Olie d'et enn model de demokrasi, get kot nou'nn arive azordi. Me mwa, mo kontan ki bann lazenerasion de bann dimoun ki desann dan lari de mon lepok, pe zwenn zot avek bann kamarad zenn azordi pou kapav amenn sa mouvman la. E mo konvinki lor la. Nou bizin zwenn ansam, nou bizin met enn program ansam, parski nou, le rev ki nou ena, se lemem. pou enn zoli pei, enn nouvo sistem, enn nouvo konstitision, e met enn nouvel zenerasion de lider politik ki pou kapav amenn sa pei la dan enn bon direksion. Vwala seki mwa, mo ti ena pou dir. Mersi. Mersi, kamarad Nanda. Se vre ki bann Morisien nou toleran, me mo panse ena enn limit ki fode pa fransir. E la, nou'nn ariv sa limit la, e partou kot nou pase, nou tann dimoun dir ase. Zot fatige viv dan sa klima de frayer la, e zot panse ki zot zanfan merit enn meyer lavenir. Mo ena mintnan loner pas laparol a kamarad Rama, ki zot tou kone travay asarne ki li fer, om determine e ki pou zwe enn rol tre, tre inportan pou nou pei. Mersi tou kamarad la, mersi an partikilie kamarad Nando, mersi a mo kamarad Ashok. E bizin dir ki mwa ek Ashok, nou konn nou kamarad tre bien lontan. Nou fer dezord dan lekol ansam. Donk, zordi li tre, tre grav. Li enn moman tre, tre grav e li bon ki nou pe reflesi, parski si nou pa reflesi, nou zis fer miting, fer de trwa kiksoz, me nou pa pou kapav propoz enn zafer serye, e dime, petet mem fot pou repete, mem erer pou repete. Kan kamarad Ashok pe analize, li fer mwa mazinn enn Grek ki ekrir lor seki ti arive an Gres, e enn oter ki apel Nikolai Poulantzas, ki koz lor klas sosial, lor manifestasion, lor diferan fason pou analiz lasosiete. E donk, se enn oter ki ekrir bann, sa lepok la, se bann oter tre bien li, e ki so liv ankor daktialite. E parey kouma bann kamarad ki koz lor bann Sikh, bann liv de Samir Amin osi daktialite, si bann kamarad reget li dan nouvo fason, dan nouvel fason, pardon, sirtou kan koz an term, pans an term Sikh. Bann sik, inn ariv enn sik. E dan nou listwar, inn ariv enn moman kot vreman bann represion ki arive, mobilizasion ki arive, nou pran li depi enn bon moman, nou ena mobilizasion ki arive, konsiantizasion dimoun, e zordi, bann mouvman extra-parlimanter, zot ansam, pou kapav met enn program, kouma Ashok inn dir, ki nou partaz antierman, Ashok kone, enn program pou sanz, pou tir sa MSM la, Jugnauth, pou tir Jugnauth, enn program pou sanz sistem, enn program pou sanz sistem, pou sanz striktir demokratik, pou sanz konstitision. Lor represion, bann kamarad inn donn otan lexanp, les mo donn zot lexanp ki sokan. Lexanp ki sokan, mo donn zot de lexanp. Premie lexanp, se ki se matin, mwa mo ti avek MCIT dan kad enn lanket, e enn polisie ase o grade, pou pa brim li, vinn get mwa, li dir mwa, tanto zot ena enn kiksoz, ou'nn fer enn erer ladernie fwa, ou'nn dir ki le nomb de NSS inn double. Donk, mo ti dir le nomb de NSS, ankor enn kamarad pou rapel ki inn double. Sa o grade de lapolis, ase o grade la, dir mwa, ou fer enn erer, ofet li pa'nn double, li'nn triple. Ena plis ki 15 NSS par sirkonskripsion. 15 NSS par sirkonskripsion, san konte ki biro pli modern e kazern santral, ki pe gagn larzan kapital ot, se biro NSS dan Line Barracks. Enn paket dimoun pa mem konn sa biro la. Se enn biro tre sofistike. Sel biro ki limem dan kazern, ou sa trouve sa dan kazern, ena enn lot biro ki li isi ena so miray. Savedir, li ankadre avek enn lot miray pou rant ladan. E pa tou dimoun rantre ladan, hein. Pa tou dimoun rantre, enn o grade, enn ASP, enn SP, pa gagn lantre dan biro NSS. E donk, se plas kot ekout dimoun, ki ekout lapopilasion, Se plas ki filtre tou SMS, se plas ki pran tou bann, met li lor papie, kouma ou pe koze koumsa, SMS retire, redonn bann dimoun ki fer bann travay dintelizans e azout artificial intelligence, dimoun napa krwar ki existe dan Moris, li existe. Donk, 300 avek laparey modern. Boukou sa, se koumadir nou pe koz preske enn azan par lekol. E tou kamarad ki isi, zot bizin mazinn zot. Si zot pa konn sa, zot pa fer politik. Larepresion ki bann la pe instore, zot fini konn lakaz par lakaz, ki dimoun la so mankman, ki dimoun la pe rode, ki dimoun la so tandans politik, ki dimoun la so bann febles, ki bann dimoun la inn kapav fer ki napa korek pou servi sa dime. NSS for a Moris. E souvan, petet ena kamarad dir, "Mwa, nou NSS deryer mwa. Selman Ashok ena fwa lontan nou ti trouv zot deryer nou. Lontan zot swiv ou. Aster kan zot swiv ou, se zis pou fer ou kone ki zot la, napa fer lezot zafer, nou pe swiv sa lot dimoun la. Pa pe swiv ou la. Savedir nou kone ki dimoun pe vinn zwenn." Sa inportan, terib pou konpran. E zordi, zot ena enn lot zouti dan zot lame, avan mo vinn lor deziem la, zot ena zouti Safe City Camera. Nou tou pa pe pran konsiderasion ki Safe City Camera, li pe pran foto dimoun ki ou'nn al done, bann ki'nn al donn zot kart idantite biometrik, e kan li pas sa ladan, gagn nom dimoun la. Donk, Leta ena lakapasite zordi e pe servi li, ki li kone kisannla inn vinn dan miting X, miting Y, miting Z. E kan lefwa la pe filme tou dimoun, dan le 1er Me pe filme tou dimoun, NSS inn prezan depi avan miting koumanse. Mo ti premie dimoun ki ti rant sur les lieux e dernie dimoun pou kit les lieux. Zot pe filme, mo'nn al koz ar zot, dir mwa, me fini konn tou kot zot la. E vinn montre, demontre ankor enn fwa, ki zordi, le Safe City Camera, se plis servi pou Leta, se pa pou Leta, pou MSM, kadnas davantaz sa sistem ki nou pe viv la, e represion kapav fer pli grann figir. E Safe City pa pou marse kan ariv ou kiksoz. Li pa marse, mwa, mo ena de Safe City ki vey mwa. Mo rant dan mo lakaz, al fini ar momem, lavil al fini ar momem, ena de City, enn kote drwat, enn kote gos. E de zour avan, Hossein ki la prezan, dir mwa, met bann la pe check Safe City. Li pe vinn gete, se pa tou korek. E donk, li ti bizin ring bell, enn zafer pou arive, me mwa, mo panse ena abitie ar sa, ena problem. Donk, sa premie. Lot zafer, dan lafer kont momem, zot tir enn papie, parski mo ti pe dir ena bann device, zot amenn enn papie, zot dir ki lapolis pa'nn issue sa sistem de device la a striking team. E dan langaz la, zot pa dir penaliz zot. Zot dir device la pa'nn done as at now. Savedir zot pe aksepte ki device ena, e zot pe dir selman pa'nn done as at now, pa ankor done. E donk, ki partou sa zafer ki pe dir mete swiv dimoun, kot to ale, kot pa ale, ena enn device spesial pou swiv ou, bien, bien sansib, napa krwar li gro, napa krwar ki li fasil, e li kapav met li, li dekolab. Setadir, li kapav fer swiv li pou lazourne, apre li tonbe lor sime, li kraze, ou pa pou mem realize. Sa, enn sistem. Deziem, si nou ena enn sistem ki zot, nou kone zot ena, atraver ou prop telefonn, ou mem ou pe donn informasion kot ou ete, ki ou pe koze, ki ou pa pe koze. Donk, sa sistem la, li tre, tre for, represion pe servi sa fason la pou fer represion avek bann kamarad, e zot pou trouve ki dan prosenn eleksion, prosenn reinion, zot konn tou dimoun. E se pou sa ki nou, nou bizin kontign fer dimoun pa tom dan pesimis, pa tom dan fatalis, fer dimoun konpran ki pou ena sanzman, sanzman pou ena, parski antie lemond, kan lepep inn plin avek enn rezim ki fer domine e sirtou dan Moris, pou ariv so lafin. Nou enn pep ki konn lesklavaz, nou enn pep ki lager, e mo fier ki konn lager pou le dosie di gouvernman pou gagn form parti de l'UNESCO, met nou lor lazanda l'UNESCO e vinn enn sinbol, se e pou lemond e pou seki nou apel lakolitid pou Apapasi gard, dan tou le de ka, tou dimoun ki lir listwar, ki konpran listwar, ki interpret listwar, pou trouve toultan finn enn mouvman nou lepep, parey kouma Ashok fek dir, pou al ver laliberte. Toultan finn ena. Ena tout form de manifestasion finn ena. E sa lepok la, bann dimoun inn manifeste, ki nou kapav dir, kan pena kominikasion, pena mwayin, bann dimoun pe manifeste kan vreman pe kraz zot move kalite. E donk, zordi, nou bizin kapav ena kapasite de plis de mobilizasion e pou montre nou koler, me selman pa zis montre koler, bizin sanz lesistem, bizin sanz nou konstitision, e se bann travay an profonder. Okenn parti politik, les mo vinn lor laspe la, napa kapav fer sa kalite sanzman ki Ashok pe dir, ki Nando pe dir, ki LPM inn dir, Linion Pep Morisien, a plizier maint repriz, pena sime fer li tousel. Bizin fer li kan ena enn konsansis lor bann gran sanzman ki pe fer. Sanzman ki bizin fer. Nou bizin koumans debat an profonder ki tip de sanzman nou le amene. Ki tip de sanzman nou le amene dabor e avan tou dan nou konstitision. Pou amenn plis de demokrasi, pou amenn plis de liberte, pou amenn plis de accountability, pou amenn sa, seki nou apel transparans a tou le nivo, pou amenn seki nou apel veritab egalite de sans dan tou bann striktir e kot pou met bann dimoun ki bizin an fonksion zot lintere, se lintere de la Repiblik e napa lezot lintere. E kan nou dir lintere de la Repiblik, ve dir lintere de travayer, lintere de bann dimoun ki fer tou zefor ki bizin, tout an respektan bann lezot dimoun zot drwa. Donk, ki sa, sa? Ki nou pe koze? Ki zafer bizin sanze? Ou kone dan nou konstitision, nou pena freedom of information. E freedom of information, nou enn pei ki pa'nn konn lager frwad, dan lesans direk, apar ki sa misie ki apel, kouma li apele? Esklav la, ki self-proclaimed slave la? Soudan. Apar Soudan ki ti rod amenn nou dan enn lalians pou al lager. E nou, nou pa rant dan bann lager. Donk, Moris kapav amenn enn proze de Freedom of Information Act ki diferan de tou lezot Freedom of Information Act dan lemond. Ki Freedom Information Act amene ki pou permet, mo koz sa avan mo koz konstitision ki fer? Parski enn Freedom of Information Act amenn enn kiksoz ki esansiel. Li amenn linformasion e latransparans. E nou deza propoz Freedom of Information, e sak fwa nou pe dir bann kamarad, bizin diskit li. E Freedom of Information, bann kamarad, nou diskit li avek kamarad Nando, nou diskit li avek nou kamarad Ashok, se ki nou, nou propoz avek apre travay dir, enn seri. Nou amenn lalwa la mem. Savedir demin, bann kamarad kritik li, diskit li, amelior li, parski pena misie konn tou, madam konn tou, dan okenn plas. E la mem sanzman petet inn arive, amelior li e kapav prezant li vit. E lalwa la, kan amenn li, seki li amenn? Ke se swa dan bann lanket kriminel, par exanp dan lanket Kistnen, ki se swa dan bann diferan komision ki ou mete pou tendering process, ki se swa dan ou nominasion ki ou amene, ki se swa dan lanbasad kan enn dimoun fout li kout pie, inn avoy li Moris, inn retourne, ou met li speaker. Ou kone, ti ena tou dimoun ki koze sa, selman tou dimoun fer koumadir pa konpran, pa kapav koze. Donk, kan ou ena enn Freedom of Information Act, ou kone vremem ki, par exanp, enn minis parti, demin enn minis, li parti, li pa al asiste konferans, li fer tam-tam, li retourne, par exanp, li prezant enn papie, tou dimoun krwar inn ale e inn depans larzan Leta. Freedom of Information Act fer ou konpran ki nou ti pou fini kone ki'nn ariv nou bann dofin. Depi zordi, pa kone ki'nn ariv nou bann dofin. Pena okenn repons ki'nn ariv nou bann dofin. Freedom of Information Act ti pou fer ou konpran, kone kot inn arive, parski, eski ou kone ki pa'nn ena okenn lanket zidisier dan bann zafer kouma Bayou Coco, ki ti pou permet konn enn lot lax de bann eskadron, kouma vwayaze, kouma travay, kisannla ti deryer zot, kouma inn arive, kifer inn mor, ki ti pe rod kouver. Donk, nou ena dan tou le milie, nou ena lerol, kan ou amenn enn Freedom of Information Act, li apply an biro Premie Minis, sak minister, sak local government, li aplike ki amenn louvertir. Enn sindika pa bizin galoupe pou gagn informasion, li gagn informasion avan, li analize, li kapav challenge lotorite ki pe vinn bann propozision kont lintere travayer, kont lintere bann sindika, Bann ONG kapav pran linformasion pou lager, kalite delo nou pe gagne, kalite lamer nou ena, kalite ler ki nou pe respire. Amenn bann linformasion kler e net ki inn amene, ki kapav challenge bann kiksoz. Sa se premie lesoz. Sa donk Freedom of Information Act, si pena Freedom of Information Act ou enn lot lalwa dan sa stil la, nou pou tase. Ena lakonstitisyon namibienn, ena lakonstitisyon sidafrikenn. Dan lakonstitisyon namibienn e lakonstitisyon sidafrikenn, zot propoz right to truth, enn devwar pou konn laverite. Donk, nou pa kapav diriz enn pei lor mansonz, diriz enn pei lor manipilasion, diriz enn pei lor bann kiksoz ki servi enn ti lintere, lerla nou bizin kasiet li. Right to truth fer ki lerla li gagn tou so lafors, le Freedom of Information Act, enn kiksoz ki bizin inklir dan lakonstitisyon. Me lakonstitisyon limem, bann kamarad, samem ki mo panse ki Arnando koz tranzision, nou koz tranzision, nou koz tranzision, nou sel problem se, mo dir ki letan, sakenn pe koz enn lespas ki vites pou fer. Donk sa, dapre mwa, li inportan, me li pa enn zafer ki kapav anpes sa dinamik pou koz vre sanzman dan lakonstitisyon. Sanzman dan lakonstitisyon, ki sanzman nou pe koze dan lakonstitisyon? Enn sanzman sinp ki zordi. Lasanble Nasional, nou koz lor de zafer lor Lasanble Nasional. Enn, Lasanble Nasional pe komik la, setadir li dan pouvwar le Premie Minis deside kan Lasanble Nasional zwenn, kan Lasanble Nasional pa zwenn. E mo pe fer linpas lor bann non Premie Minis pou pena le deba pa pran enn lot tournir. Li enn kolok, li pa enn miting. Me enn miting dan latour Kenny, diferan. Me kan mo pe donn sa, Premie Minis pa kapav ena pouvwar lor Lasanble, reprezantan di pep, kan li pou asize, setadir kan li anvi. E nou propozision ki nou pe amene, nou pe amenn propozision ki bizin amann lalwa pou li zwenn tou le mardi. E Lasanble Nasional pa bizin vinn enn plas inikman ki nou koz lalwa. Nou pa enn masinn ki zis pas lalwa, enn masinn blablabla, pas lalwa, e kan ena mazorite, fini. Me li kapav vinn enn masinn osi ki diskit stratezi dan enn gouvernman, ki so diplomasi. Bann kamarad vinn koz ladan ki nou stratezi diplomatik pou Moris, ki nou politik nou pou fer vizavi lanvironnman, diskit lor rapor PAC, diskit lor rapor ki nou pena rapor, par exanp, rapor ki pou resorti ankor, rapor lodit, pena okenn deba lor rapor lodit. E se pou sa ki sak fwa Lagazet koz pandan 3 zour, apre mem erer repete. Donk, Lasanble bizin zwenn omwin sa bann zour la, sof enn semenn pou lane. Sof enn semenn, va omilie, me pa kapav. La, nou trouve, yer li pas lalwa, li avoy, li ranvway eleksion, setadir masakre, viol le drwa a la demokrasi rezional, e toutswit apre ki li fer, li met pou lot vandredi, li dir ou bidze pe vini. Enn zafer sinp, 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 e ki nou, nou dir, lerla li zistifie. E sa zour la, dimoun dir, be tou le minis bizin vini, tou le parti? Pa neseserman. Me le deba fer, bann diskour fer, Lasanble zwenn, e nou, nou propoz enn lot propozision osi, nou propoz ki Lasanble vinn osi enn plas dekout. Pa selman ki li fer bann deba, me Lasanble vinn enn plas dekout. E nou fer li. Eski zot rapel ki Lasanble zwenn, invit plis dimoun ankor e zwenn dan Bhagji Hall pou ekout lansien prezidan de Lind, per di nikleer an Inde, setadir zwenn, kouma sa apel? Pardon? Abdul Kalam. Bien, bon, mersi. Zwenn Abdul Kalam. Me nou kapav fer li pou zwenn osi Lasanble, nou vinn premie, ki bann Lasanble selman zot tou minis bizin serye, ekout sindika enn zour, omwin de fwa lane, ekout bann zenn, zot lide, zot apreansion, zot bann lide ki zot ena, bann, zot ki fer zot anvi ale, ekout zot, ekout lasosiete sivil. Parski la, zordi, kan rant dan sa bann reynion bilateral, kouma ena apel la, se la avan parlman, tripartit. Me li plis enn kosmetik ki vremem ekoute. Anbet nou, li vini la, sakenn fini deside, e pa pou ekout tou sa apre kelke minit, kelke zour, lager lor poursantaz, zot vini, me tandis kan ou pou ena pou ekout devan Lasanble, e ki ou trouv, par exanp, si Ashok pa minis, Ashok enn sindika, li pe dir ou bann verite, kouma li fek dir ou bann verite devan lopinion piblik, bann sindikalis pe koze, Li pou alert lopinion ki ena kiksoz pli mal, pli pouri ki pe koze, e an mem tan, Lasanble, mem ki pou vinn koz dan Lasanble kouma invite, benefisie de privilez parlmanter. Li ve dir si ena pouri pe asize vizavi zot, e zot dir sa bann la bann pouri, e kan zot gagn Speaker ki ena enn lot rol, si ce n'est ce rol pou kadnas le deba, nou pou trouv enn Lasanble konpletman oxizenize. Mo donn enn lot exanp kler lor Lasanble, san kont ki bizin introdwir lalang kreol o nivo Lasanble. Kouma li posib si lider lopozision malad toule 2 semenn, me ou pena PNQ? Or, enn sinp sanzman Standing Orders ki permet o lider lopozision de deleg sa pouvwar la, li sanz tou, me ki ena difisil ladan? Kifer pa kapav fer sa? Kot sorti pa kapav fer sa? Donk, lamem la nou dir ou kouma ete kapav sanze. Answit, le Standing Orders de Lasanble mem merit revizite konpletman. Standing Orders inn depase, an Angleter, zot sanz li. Nou trouv bann komite parlmanter, bann komite di Sena, ou komite, ou kapav dir seki ou le dan Lamerik. So bann komite senater, komite de House of Representatives, kan bann la fer fas, zot fer fas, ou griye. Ou griye. Li vinn veritableman ou griye, ou bizin donn repons. E seki permet ladan, permet osi a enn senater, li amenn so avoka. Senater la, li pa vinn tousel osi, enn avoka ki desir ou la. Li amenn enn dimoun ki plis konn size la, se dimoun la poz kestion. Donk, sa, se bann nou kapav fer li dan Moris. Pa pou blok tou sistem fonksione sa. Plis transparans pou amenn plis accountability, plis accountability pou amenn ki dimoun aret pans, kouma dir, lepep pa inportan, zot kapav fer seki zot anvi, kan zot anvi, ler zot anvi, li napa kapav kontigne. Donk, sanzman profon dan kouma Lasanble Nasional fonksione. Kouma ou kapav ena fam dan parlman, si kan ou fer parlman, aster ou fer parlman ziska 2 zer dimatin, 3 zer dimatin, se enn fason fer bann madam pou pa vinn delavan, pa angaz zot politik. Sirtou kan nou pa ankor fer enn depasman dan enn revolision e kot zom ek fam egal. Donk, li inportan. Li inportan ki nou ena Lasanble zwenn, nou inportan ki nou ena Lasanble, nou ena enn kalandriye pou Lasanble so bann deba. Li inportan osi ki nou fini avek sa kouyonad apel Certificate of Emergency. Sak fwa kan finn ena Certificate of Emergency, inn enn certificate ki o detriman lepep. Zame li inn an faver lepep. E si vremem enn Certificate of Emergency, par exanp, ena Poutine inn desid so fouy monte koumans lager, ou lot kote Biden, ou lot kote lezot diktater, avek ant lider de lopozision ek le Premie Minis ek lezot parti ki reprezante, kapav dir ena enn signater ki zot signe e ki zot dir ki la, nou ena enn Certificate of Emergency, enn problem pe fer fas. Taler la, nou tann kamarad Ashok dir, premie fwa, letan Covid pe ranvwaye la, mem pe ranvwaye eleksion, mem nou pa tro, tro, tro dakor, me petet donn benefis di dout. Me souvan, bann lider donn le gouvernman benefis di dout. Me dan sa bann ka la, kan pou ena Certificate of Emergency, lanasion pou reveye, kone ena enn emergency. Lanasion pou kone pou ena enn deba ki vreman inportan. Donk, Lasanble Nasional kot ete, bizin. Deziem Lasanble, tip Lasanble, se local government. E local government, bann kamarad, kifer zot pe kapav ranvwaye, se premierman, parski li pa ankor vinn enn drwa konstitisionel, malgre ki nou interpretasion. Mwa, mo fason get li, petet plizier lezot kamarad ziris panse ki nou deza ariv staz kazi konstitisionel pou lalwa rezional. Me selman, Sid Afrik ek Namibi inn met li dan zot sapit 6 de la Konstitision. Dan zot sapit 6, zot rant full, an detay. Pran bann diferan provins, pran ki zot ena, ki pouvwar zot ena, kan pou fer eleksion, ena li an detay. E Namibi osi, inn fer li dan so sapit 12. Akote de nou, mwa pa al rod enn pei, mwa pa al rod Norvez, mwa pa al rod bann pei skandinav, ki bann sinbol de la demokrasi, mem ladan, toulede, Norvez e Lasued, se bann monarsi. Me la Finlande, me se bann pei, mo pe pran de pei akote nou, de pei ki fek konn lapartheid pa lontan de sela, ki fer le konba, konba par SWAPO dan la Namibi, konba dan seki nou finn gagne dan, kouma sa apel, dan Sid Afrik par la ANC, tou le deba, nou tou kone, pou kont apartheid. Li inportan ki ena sa sanzman konstitisionel la, right. E si ti ena sa, li ti pou difisil, wi. Mintnan sa, ena bann argiman, ena kamarad dir nou kontign asize, bann kamarad bizin kone kot ete dan, an prinsip, dan demokrasi. Bizin kone kan demokrasi pe eklate, napa dir ou asize. Sinon, bann kamarad, demin si Premie Minis vini, ouswa par ki mwayin dir nou ranvway eleksion zeneral pou 2 zan, bann kamarad, ou dir nou asiz touzour, nou gagn nou larzan. Kouma kapav seki akseptab, pa akseptab pou local government, ou akseptab pou local government, demin pa akseptab? Donk, ena bann prinsip, ena bann zafer ki bizin pa fer. Dapre mwa, e mo refer enn apel a bann kamarad, vremem krwar dan local government, vremem krwar dan lademokrasi rezional, napa res asize, parski ou pe pran, premierman, larzan lepep, kot ou pena drwa pran larzan lepep, ou pa pe pran li, ou pe pran li kont tout form de demokrasi, kont tout form d'accountability. Donk, mintnan ki lezot? Enn lot zafer ki inportan, e lor la, nou gagn sans koz ek kamarad Ashok longman, dan bann reynion ki nou finn ena, nou koz sa avek kamarad osi Nando, sa zafer ki apel recall, right to recall. Enn pake parti politik per sa. Ki apel right to recall. Right to recall, enn depite inn eli, me si depite la parey kouma Sawmynaden, pe fane. Nou kone ki pe fane, mari fane. Swa li kokin, swa li dan ladrog, swa li dan koripsion, swa dan bann lezot tranzaksion petet ki depas nou imazinasion, pedofil e ot, avek bann zafer. Dimoun kapav sign enn petision par enn komision elektoral vreman indepandan e dimann ki recall li. Savedir lepep dir, bobinn difil dan nou lame, twa to enn servolan, nou retir twa sa pouvwar la. E sa right to recall la, bann kamarad si kone, dan enn pei kouma Moris, li pou deza zwe enn gran rol lor bann depite ki napa zwe zot rol, ou bann minis ki pa zwe zot rol, ou bann dimoun ki fou pa mal, fane kouma fane, ki to kantite, mwa mo gagn deziem, si mo fer de manda, mo gagn pansion. Inn tande sa, enn pake dimoun, mo gagn mo pansion, mo gete, kouma dir, li fou pa mal, ar lepep. Right to recall. Eski existe sa? Plizier pei inn introdwir li, right to recall. Plizier pei inn introdwir li. Dan Langleter, ena right to recall. E finn ena, depi so introdiksion, sink depite inn recall par we, kan inn fini fer petision, inn tase, pa'nn kapav re-rantre. Dan Langleter, inn fer li. Dan Lagres, inn fer li. Dan Lespagn, inn fer li. Dan Portigal, inn fer li. Donk, li pa bann zafer ki pa kapav fer, dan Moris pa gagn drwa fer. Donk, li ki pou arive? Kan nou dir li right to recall, pou ena eleksion parsiel. Mintnan, pou dir nou eleksion parsiel pou kout larzan, pa vre. Seki koute, seki kan ou vanpiriz enn sistem, kan nou servi lemo SMI enn sistem, kan ou vanpiriz enn sistem, sa napa kapav aksepte lor, dan demokrasi, seki ena. Lot kiksoz, seki inportan, nou bann fundamental rights bizin revizite. Nou fundamental rights bizin revizite si vreman nou anvi sanz nou konstitision e lapartisipasion di pep dan tou bann zafer. Kouma nou amenn lalwa, kouma nou fer tranzision pou bann lalwa, ar kisannla nou diskit li, ki apel Green Paper, ki apel White Paper, ki apel partou diskit li, li inportan, Raïs pe dakor, li fini konpran, li inportan ki nou ena bann sanzman ki propoze an profonder dan nou konstitision. Kan mo pe koz la, mo pe koz tranzision pou lor bann fundamental rights inportan. Par exanp, drwa de lanvironnman pa form parti nou konstitision, drwa dezanfan pa form parti nou konstitision, pou sit de lexanp ki ena, e demin drwa bann seki nou apel bann sitwayin pou mie viv pa existe. Drwa mie viv mem pa existe dan konstitision. Me ki lezot ankor bizin fer? Enn seri, nou propoz la, nou propoz constitutional amendments ki ti tire le jour de la démocratie, International Day of Democracy, setadir le 15 septam 2022. Ki nou bizin propoze ankor? Ki inportan. Enn Premie Minis pa kapav zordi ena pouvwar, kouma dir enn monark, deside kan dat eleksion. E li deside kan mo pou donn eleksion. Ou ekout bann Premie Minis, kan mo deside ki pou donn eleksion, twa ki twa? Kot to sorti to pouvwar? To pouvwar, se pouvwar avek lepep, to pouvwar pa enn pouvwar kouma sertin pou fer krwar, enn pouvwar divin. Kouma dir, li gagn drwa done, li gagn drwa pa done, li gagn drwa sanz dat, li gagn drwa met dat. Donk, nou bizin ena fixed term of office, pou fini kone kan ou pou fer fas a eleksion zeneral, amwin le gouvernman inploze e nepli ena mazorite, lerla le prezidan de la Repiblik fer eleksion avan. Eski li difisil? Non. Eski li posib? Wi. Eski ena pei fer li? Wi. Ki pei fer li? Pei pli sinp ki tou dimoun kone, se Lamerik. Lamerik, ou fini kone kan prosenn eleksion prezidansiel, e ou fini kone first Tuesday every 4 years, ziska lafin de tan, Lamerik pou kapav dir kan so bann eleksion pou ete. Donk, pa pou sa ki Lamerik vinn enn pei pa fonksionel, pa marse, et cetera. Donk, plizier pei inn introdwir. Tou pei kot ena sa kote, kot Premie Minis deside la, inn trouve ki ena enn abi, parski se la ki ou koronp dimoun, parski ou ena enn stratezi inikman de fann lamone, ki stratezi de amenn bann kiksoz an fonksion, plizoumwin, seki nou apel lepep. Donk, sa se bann sanzman minim, minimal. Se pa bann sanzman ki bann dimoun panse difisil. Se bann sanzman minimal ki sanz boukou de soz o nivo enn pei. Si ou ena Freedom of Information Act, si ou ena sanzman lamanier Lasanble fonksione, si ou ena sanzman manier ou bann komite, select committees e ot fonksione, si ou ena sanzman dan ou konstitision limem, bann drwa fondamantal, answit sanzman o nivo lakonstitision, o nivo eleksion e ot, right to recall, par exanp, ou amenn enn gran, gran sanzman dan le pei. Ou enn lot sanzman ki tre inportan osi kan koz eleksion, e ki mo ena plezir, mo sezi sa pou dir sa, e bann kamarad Avengers okouran, ki bann kamarad Avengers e ki pe travay pou enn lekip, sa la, par kamarad Teeluckdharry, ki zot pe prepar enn lot challenge konstitisionel pou ki, apartir de la, depi Moris vinn enn repiblik, nepli enn monarsi, nepli ki head of a state is the queen, setadir larenn dir tou so dimoun gagn drwa vote kot li ete. Setadir si X pei, lezot pei, sa pou mwa, pei la Moris, me mo, twa laba, to gagn drwa vote. Sa mem ki Commonwealth gagn drwa. Se enpe dan fason zeneral pou met li dan langaz, zordi dan repiblik, nou ena seksion 1 de lakonstitision, e nou pe dir, nou, nou pe challenge konstitisionalite, savedir bann kamarad Avengers, kan pou ena sa lot kes de legal challenge konstitisionalite de lamannman ki fek ena le 23, pou ena osi enn amannman ki pou vini, enn kes lakour, pou challenge ki, par exanp, bann dimoun di Commonwealth pou gagn drwa e pa gagn drwa vote pou prosenn eleksion. Si nou tarde pou fer li, e apre bann kamarad pou dir mwa ena 20 000 al galoupe kot X pe reste, kot Y pe reste, kot Z pe reste, eski zot pou vote, pa pou vote, se lenerzi. Mo pa kapav konpran, avek tou respe ki mo ena pou tou parti politik de lopozision, mo ena pa boukou, me respe kanmem de tou parti lopozision, mo pa kapav konpran kifer pa ankor sirkil enn amannman pou sanz dan lakonstitision, ki enn delete sa, ki enn dan lakonstitision, ki pa permet lezot dimoun di Commonwealth de vote pou eleksion zeneral. E nou kone, zot kone, ki nou pe koz enn gro sif. Zot dir nou, swadizan ena zis kantite, me manti, nou kone, nou pe koz enn gro sif, e par diviz li par sertin sirkonskripsion, ou bann bien ploye pou vote dan kelke sirkonskripsion ki determinan, li sanz eleksion. E zot tou koz li, me personn pa le amenn amannman pou fer. Kifer? Parski an 76 osi, dan nimero 18, an 76 dan nimero 18, ler Bérenger tonbe an nimero, Bérenger, pardon, Sheila Bappoo pa eli 78, 76, de eleksion 20 desam, prezidan 21 desam, ti ena sa akizasion la deza, ki bann sitwayin di Commonwealth ti vote e ti zwe kont le MMM, e si ti gagn 3-0 sa eleksion la laba, listwar politik Moris sanze. Donk, nou deza ena, bizin amenn bann sanzman ki bizin. Donk, pou sanzman konstitisionel, li inportan. Le kolok, sinpleman enn zet baz pou ki ena deba. Le kolok, se, sa kolok ki pe tenir la, se ki nou pe provok le deba ant tou, dabor, bann kamarad ki dan mem direksion, avek lapopilasion, e pou travay lor enn program, parski personn pa bizin dir ki mwa mo program pli zoli, mwa mo propozision pli bon, me kan pou diskite, asize ansam, kan bann kamarad zot ego pa bel, kan zot ego anvlope vreman avek rouz, ble, zonn, ver, kapav trouv bann solision ki seki ena divan. Vwala an kelke mo, kamarad prezidan, seki mo ti anvi dir. Si mo ale mem, nou ena tout enn propozision ki mo invit bann kamarad pou lir. Lor Public Gathering Act, mo invit bann kamarad pou lir li, parski lor Public Gathering Act, ena enn ta sanzman bizin fer. Bann dimoun pa realize ki dan sou le kod penal, enn trak, si pena nom so linprimer, pena nom bann dimoun, enn trak pa gagn drwa sirkile, kapav aret ou, lapolis kapav aret ou, kapav ferm ou. Se pou sa ki Ler ti pe partaz kot Liniversite Moris, mo dir bann kamarad, bizin kone kouma pou fer li bien, parski ena touzour le danze. Sou Kod Penal, enn seri lalwa ki ankor represif, ki ankor lor nou liv. Nou ena enn seri lalwa represif dan Moris. E enn seri nouvo lalwa ki fek mete represif, ki mete, me selman bizin bann parti politik koumans vinn de lavan, eleksion pe koste, e ki zot pran langazman, non selman pou koz li dan miting, me selman pran langazman ki pou tir li dan nou statute book, pou tir li dan Kod Penal kan zot pran pouvwar. Sinon, pou servi li ankor enn fwa parey, kan pran. Parey kouma provisional information ki ena kont bann dimoun. E pou termine, pou salie seki le DPP inn dir dan so papie, e kot lapolis pa invariably use provisional information, e mo panse, avek Judge's Rule ki pran so nesans an 1912, 1912, apre lafer Beck, ki enn afer ki lor identification, ki ti enn miscarriage of justice, inn vini dan Moris, nou gagn li apre, e zordi, nou ena premie fwa ki nou ena le biro di DPP dir ala guidelines ki ena, e mo espere le komiser de polis pa fer fi de sa, bann prinsip ki degaze par le biro di DPP, e ki, okontrer, zot rafinn li e met li kler pou personn pa dan le flou. Donk vwala, mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Demin, enn meeting, kouma mo fek dir bann kamarad, mo espere trouv zot, e enn swe, mo espere kamarad Rezistans ek Alternativ, apre diskision intern avek bann kamarad de Rezistans ek Alternativ, avek bann kamarad dan Rasanbleman Morisien, bann kamarad dan Lide Demokrat e lezot kamarad, nou kapav met latet ansam pou sa gran evennman ki pe vini le 5 zin, se Zourne Internasional de Lanvironnman, tre, tre inportan pou lezenn, e sa ane la, nou pase. Mersi, a demin. Mersi, kamarad Rama. Bann propozision tre, tre interesan e inportan ki propoze se swar. E avan nou pran bann kestion, eski ena kikenn dan lasistans ki ti a kontan pran laparol? Non, se bon? Wi?